Remain faithful to you and protect us. That is our humble prayer. In Jesus' name. Amen. Hold the certificate and go around the people and show them. Yes. Go with them. Go with him. Go with him. Now you can celebrate. Kuay kɛnɛ di, kuay kɛnɛ di. Kɛnɛ.